El búfalo blanco del destino. Historia del norte de México, 1888, escrita en el español de la frontera. En las llanuras quemadas por el sol de Coahuila, donde la tierra se parte como pan viejo y el viento huele a pólvora y a cuero curtido, vivía un hombre que ya no tenía nada que perder, salvo el alma. Se llamaba Calisto Fierro, aunque todos lo conocían simplemente como el Calé. Había sido el mejor rastreador de búfalos desde el río Bravo hasta Parras, decían que podía seguir el rastro de una liebre coja en plena tormenta de arena. 15 años matando bestias para vender sus pieles, 15 años durmiendo con el rifle al pecho, 15 años sin mirar atrás. Una mañana de octubre del 1984, cuando el frío ya empezaba a morder, llegó al jacal del Calé un hombre gordo y bien vestido que olía a colonia de Monterrey. Don Marlón Cano, comerciante de pieles finas, traía una oferta que hizo temblar la mano curtida del cazador. 300 pesos de plata por la piel de un búfalo blanco, dijo Marlón, dejando caer una bolsita de monedas sobre la mesa de ocote. Uno solo. Dicen que anda por la Sierra del Diablo, cerca de 4 ciénegas. Nadie lo ha podido matar. Si tú lo traes, te doy la mitad por adelantado y con el resto compras el rancho que siempre has querido. 300 pesos. Con eso se compraban 1000 cabezas de ganado, un pedazo de tierra con agua propia, una vida sin tener que dormir con un ojo abierto. El Calé sintió que el hambre de tantos años le rugía en las tripas. Aceptó. 3 semanas después de seguir huellas imposibles, de cruzar ríos secos y dormir entre espinos, lo encontró. Era una mañana tan clara que dolía mirarla. El búfalo blanco estaba solo en un claro, como si lo esperara. No era un animal viejo ni enfermo, era enorme, perfecto, con una cicatriz antigua en el hombro derecho que parecía una estrella. El rebaño, unas 40 cabezas, se quedó atrás, quieto, sin mugir, sin moverse. El viento levantó polvo entre el hombre y la bestia. El Calé levantó el Winchester. Apuntó al corazón. 20 varas. Tiro fácil. El dedo en el gatillo. Pero el búfalo no corrió. Lo miró. Y en esos ojos negros, profundos como pozos sin fondo, el Calé vio algo que nunca había visto en ningún animal, comprensión. No miedo, no desafío. Solo, pregunta. Bajó el rifle un dedo. Luego otro. El corazón le golpeaba las costillas como tambor de guerra. Pensó en los 300 pesos, en el invierno que venía, en su padre muerto de hambre en una pensión de Saltillo. Pensó en todo lo que había matado sin pestañear. Y no pudo. El arma bajó del todo. El dedo salió del gatillo. El búfalo blanco dio un paso hacia él, tranquilo, curioso. Luego resopló, giró con lentitud majestuosa y se alejó. El rebaño se abrió para dejarlo pasar y, en minutos, desaparecieron tras la loma como fantasmas. El Calé se quedó solo con el rifle colgando, viendo cómo su futuro se perdía entre la hierba alta. Sintió que algo dentro de él se rompía y al mismo tiempo se curaba. Cuando volvió al jacal, Marlón Cano lo esperaba furioso. Tenías el tiro, cabrón. Y lo dejaste ir por un presentimiento de vieja. Algo así, respondió el Calé, limpiando el rifle con movimientos lentos. Estás acabado. Gritó Marlón. En menos de un mes nadie te va a contratar ni para matar coyotes. Te vas a morir de hambre, Fierro. Y cuando te mueras, acuérdate de este día. La puerta se azotó. El eco retumbó en el jacal vacío. Y así fue. La noticia corrió más rápido que el viento del norte. El Calé ya no mata. Los contratos se secaron. Los amigos dejaron de visitarlo. El invierno llegó temprano y cruel. Comió liebre, comió raíces, vendió hasta las espuelas de plata de su padre. Pero nunca volvió a levantar el rifle contra un búfalo. 4 años después, 1888. El Calé ya no era cazador. Ahora guiaba caravanas de mercaderes entre Parras y Monclova, leyendo la tierra como antes leía las huellas de las bestias. No ganaba mucho, pero comía todos los días y dormía bajo techo. Había aprendido a vivir con el vacío.
Aquella mañana guiaba 3 carretas cargadas de maíz y herramientas hacia el pueblo de Cuatro Ciénegas. El camino atravesaba un cañón angosto, perfecto para emboscadas. De pronto, los pájaros callaron. El aire se volvió pesado. ¡Alto!, gritó el Calé, alzando la mano. Demasiado tarde. El primer balazo derribó al caballo del mercader gordo. 5 disparos más. El Calé se tiró detrás de una roca mientras las balas levantaban tierra a su alrededor. «Regresen las carretas», ordenó. Los mercaderes huyeron dejando al compañero atrapado bajo su caballo muerto. El Calé maldijo entre dientes, pero entendió, quedarse era morir todos. Los bandidos, 5, bajaron de la loma con calma. Sabían que lo tenían. «Suelta el rifle y vete caminando, guía», gritó el jefe. «Solo queremos la carga». El Calé no contestó. Miró las paredes del cañón, lisas, imposibles de escalar. Contó sus balas, 10. Muy pocas. Disparó 2 veces para ganar tiempo, sacó al mercader de debajo del caballo y lo montó en una mula. Luego corrió. No hacia el sur, donde lo esperarían. Corrió al norte, al llano abierto, sin refugio, donde solo un loco iría herido y a pie. Una bala le rozó el costado izquierdo. Sintió el fuego, pero siguió corriendo. La sangre le empapaba la camisa. Los jinetes lo seguían sin prisa, como lobos que saben que la presa ya no escapa. Cuando el sol estaba en lo más alto, el Calé tropezó y cayó de bruces. El mundo se volvió borroso. Oyó los cascos cada vez más cerca, las risas de los bandidos. Se incorporó a duras penas, buscó el rifle. 3 balas. Las haría contar. Entonces oyó el trueno. No era trueno. Era el suelo temblando bajo miles de pezuñas. Volteó la cabeza, casi sin creerlo. Un río de búfalos avanzaba desde el horizonte. No corrían despavoridos como siempre. Caminaban en formación, firmes, decididos. Y al frente, enorme, blanco como la cal de las casas de Saltillo, venía el búfalo de la cicatriz en forma de estrella. Los bandidos frenaron en seco. Los caballos relincharon, asustados. Uno de los hombres levantó el rifle, y lo bajó. Nunca habían visto algo así. El Calé dejó caer el arma. Ya no tenía fuerzas ni para sostenerla. La sangre le corría por la pierna, el mundo se oscurecía. Lo último que vio antes de desmayarse fue al búfalo blanco acercándose sin prisa, sin miedo, como 4 años atrás. Cuando abrió los ojos, el sol había bajado un poco. Estaba tendido en la hierba, y a su alrededor había una muralla viva. Los búfalos formaban un círculo perfecto, hombro con hombro, mirando hacia afuera. En el centro, protegido, él. El búfalo blanco estaba frente a él, a 3 pasos. Giró la cabeza y lo miró. El mismo mirada profunda, la misma pregunta de entonces. Pero ahora el Calé entendió la respuesta. Los bandidos discutían a lo lejos. Uno quiso avanzar. El búfalo blanco resopló fuerte, un sonido que retumbó como cañón. Todo el círculo se movió un paso, cerrando más la formación. El mensaje fue claro: aquí no pasan. Minutos después, los 5 hombres montaron y se fueron sin mirar atrás. El Calé, con las pocas fuerzas que le quedaban, arrancó un pedazo de camisa y se vendó la herida. La hemorragia había cedido un poco. Sobreviviría, si llegaba al agua. Entonces una búfala joven se apartó apenas, abriendo un pasillo. A través de él, el Calé vio el brillo del agua, un arroyo escondido entre la hierba alta, a menos de 30 varas. Sonrió sin querer. La búfala lo miraba como diciendo: ya sabes el camino. Arrastrándose, llegó al arroyo. Bebió hasta que le dolió el estómago. Luego se lavó la herida, arrancó más tela y se vendó mejor. Cuando volvió a mirar, el círculo seguía allí, inmóvil, custodiándolo. El sol bajó, la noche llegó fría, pero los búfalos no se movieron. Toda la noche estuvieron ahí, calentándolo con sus cuerpos, protegiéndolo del viento norte. Al amanecer, cuando el Calé ya podía ponerse de pie,
el búfalo blanco se acercó una última vez. Bajó la enorme cabeza y rozó con el hocico la mano del hombre, suave, casi con cariño. Luego resopló, dio media vuelta y el círculo se abrió. El rebaño se alejó rumbo al norte, perdiéndose en la luz dorada del nuevo día. El calé se quedó mirando hasta que no quedó ni polvo. Después cargó el rifle vacío al hombro y empezó a caminar hacia Cuatro Ciénegas. Nunca más volvió a cazar búfalos. Nunca más necesitó hacerlo. Años después, los arrieros contaban que en las noches de luna llena, por la Sierra del Diablo, se veía un rebaño enorme encabezado por un búfalo blanco que guiaba a los perdidos hacia el agua, que protegía a los buenos de corazón. Y los viejos, sentados frente a las fogatas, juraban que era verdad. Porque en el norte, la tierra es dura, pero a veces, solo a veces, recuerda quien tuvo piedad. Fin 2492 palabras.